Boni jorao no o mondir chengjakha. Tabuk chwng sai mano 1862 salo hoite 1896 porjonto je chwng tini o jagao documents mankha. Chini Maharaja Bir Chandra Manikya ni jorao obo hai khe chengjakha. Kwcharo Maharaja Radha Kishore Manikya, Maharaja Birendra Kishore Manikya, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, eboni pore Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya ni amal bo thangkha. Tabuk 2025 choliwi tongo. Khe omswk mondir kwcham ang nukya kho ani achaimani yagulo. Tini o norokni amchaio phaiwi chini o jagao je Shivbari, chwng Shivno khulumnani je sep mankha. Chwng tini kwpalo tongma bai nugwi mankha. Khe phainai salrogo chwng o mondirno tei o mondirni lamarokno development khlaiwi bwswkangni salo teibo o mondirno naithothok khlainani abo chini oboisoi chesta tongnai. Chini oro chini o elakani MLA bo tongnai. Chini sobhadhipoti bo tongnai, chini BAC chairman tongnai, chini panchayat somiti ni chairman tongnai, tei elaka ni kwbangma chini lukurok jara o mondir no twiwi sawi mano, borok no twiwi bo. Tei o jaga tabuk je bortoman pujari, borok bai khe alochona khlaiwi no bwswkangni salo chwng teibo o Shiv mondir no naithothok khlainani tei chwng oro mwtai rilainani sep tei o jagao chwng chini borom gwnang jwk MP je phainani kok tongmani bini Delhi o meeting tongma bai phai maya thikno, haiphano chwng mela ya phuru phano borokno o jagao bono tubui phunuknai tei bini phan bai bini je MP ni chubamung bai chwng a dik diya bo chwng o jagao naithothok khlainani bagwi chwng chaitok lainai. Tei o jagao chwng tei omo chaitok lainai je o otro elakani, o amchaini lukurokni tamo tamo osubida tong. Lama theke chengwi twi, current, school porinani, chini sak hamya wngkha hwnkhe chwng bo hospital o thangnani, chwng a bisoi rokno twiwi bo chini o amchaini lukurokno twiwi bo chwng kok ma chaplainai, chini borom gwnang jwk Mary tongo. Asa khaio bo je tabuk samung khlai tongmani chini dophani bagwi, chini lukurokni bagwi abo bwswkangni salo chwng teibo chini amchaino chwng naithothok khlai phunuk manano hinwi chwng poito khlaio. Tini je omo hai kaisa Bangladesh ni boundary, chini border area o omo hai Shivbari tongo, abo chwng lai thangnai 150 bochor o jaga o kuthumjakha, mela khlaijakha, kintu o 151 bosor se chwng tini oro phai sokpaio. Khe aboni swkang chini knowledge o chwng obo sawi manya je o jaga o mondir tongmani kokrok. Tini o jaga o je omo hai khai o jaga hathai tongmani, o hathai no tini tanwi dozer bai khai milik khaiwi je omo hai khe stage rok tangwi, omo hai khe saka o ri rok swngwi naithothok kaisa je atmosphere hai khe ba oro hai naithothok kaisa poribesh swnamwi manmani abo joto chini leaders rokni chubamung baino tini obo khlai mano hinwi chwng uansugo. Tei abo kubui kok. Khe agini dino je o jaga o omo hai wngnani tongmani, kintu wngliya. Jai hok, tabuk chwng sawi mankha je o jaga o mondir tongo, belai kheno kwcham. O jaga o, o mondir o kwbangma borok rok o amchaini simiya. Kubuni amchaini jara sawi mannai lukurok phaiwi o jaga o borok jani jani manosik khai kwbangma borok rok success wngbaikha. Tini panchayat samiti ni chairman bo niji agi bini kaku bai phai phu. O jaga bo tini chairman wngwi kha. Hoito chini o jaga o Shiv no khulumwi chwng tini kaisa position o thangwi bo sogwi tini Shiv ni bisingtwi no o jaga o bo success wngma bai o jaga o phainai bisio je poriborton khlainai hinmani. Omo haino chwngbo tini o jaga khulumjak chini Shiv no, obossoi chini joto lukurokni sori kaham tongthung, joto lukurokni hamkrai wngthung, abono chwng khulumwi surio. Tei chwng asa khaio, phainai salo chwng jotoni chubachu bai chwng thansa khai chwng samung ma khailainai, chwng thansa khai samung khlaikha hwnkhe obossoi chini success wngnai o elakani bo, o elakani lama, twi, current bebakno chwng riwi mannai hinwi chwng uansugo. আজকে আমরা এত ভেতরে আমাদের কমলপুর এরিয়া।